Jedni siedzą samotni, głodni, niewyspani, drudzy wpatrzeni w ekran telewizora, zahipnotyzowani. I jedni i drudzy śpią. Chodnik dotyka butów przechodniów, zamożnych i bezdomnych, współczujących i bezdusznych, radosnych i nadąsanych. Nosi ciężar pustych głów i lekkość myślących inaczej. Nasze życie jakby źle narysowane, choć przebłyski zorzy żarzą się. Jesteśmy skałą, która pęka, mostem, który już się wali, rzęsą kąpiącą się w słonej fali, łodygą kwiatu, z którego nie został nawet zapach. Ale nadal jeszcze trwamy. Zatruci falsyfikatem powietrza, imitacją żywności i wody, toksycznością informacji, wciąż przegrywając, zwyciężamy wytrwaniem, mądrością, prawdą, choć niektórzy się jej boją. Ale prawda jest mieczem zwycięstwa, ten miecz nie zginie, więc Lechio, obudź się, już czas.